Jöklaland er ný íslensk heimildamynd jökla og jöklavísindi. Könnuð verða lífríki við jökla og hvernig stærð þeirra getur haft umtalsverð áhrif á loftslagsmál í heiminum. Hvergi á jörðinni eru jöklarins aðgengilegir til rannsókna og á Íslandi. Hröð bráðnun jökla síðustu 80 árin ein gleggsta vísbending hlýnun andrúmsloftsins. Sú hlýnun snertir okkar eigið líf og komandi kynslóða. Jöklaland, sunnudag á Rúf.